iti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines. May sa newly detected asteroid ti kabaylan na amang dadael ti may sa asyudad iti at daan iti 3.1% at tsansa amay tama iti lobok inton 2032. Daytan ti most significant space rock threat anay record babaen iti modern forecasting techniques. Nupay na nayunan ti posibilidad ket inalokoy dagiti eksperto ti panagkalma dagiti tao tama na rimaan ti panagtrack ti global astronomers iti asteroid na panagaran iti 2024 YR4. Nakaito ding iti James Webb Space Telescope nga obserbaran ti object inton sumarano a bulan babaen iti refined prediction inaig iti trajectory. Segon kay ni Bruce Bett, iti Chief Scientist iti non-profit Planetary Society, nung umato ti posibilidad ket makapadana ngem iti panagsukisokda ket namnamaen da bumabati kinarisgo iti mabalin ang mapasamak. Umuna ang na-detect iti December 27, 2024 babaen iti ELSOS Observatory ijay Chile iti 2024 YR4 ket mapatapatta a 130 aging ka 300 feet when no 40 to 90 meters wide kas maibasar iti kinaranyag na. Patsen dagiti scientists at ti composition ket very typical para ti may nga asteroid nga awan ti rare metal elements na. Inbayog iti International Asteroid Warning Network iti alerto iti January 29 kalpasan anaartapan ti impact iti probability iti 1%. Iti naudin nga asteroid ang nakagunod iti significant risk ket di Apophis iti 2004 ta 2.7% iti tsansa at tumamay ti lobong itong 2029. Oray saan met nga anya ang mangitunda iti global threat ti asteroids ket mangitunda iti widespread destruction no may tama iti populated area. Ti panag-travel ti asteroid nga umabot iti 40,000 miles per hour ket mabalin nga agresulta iti airburst explosion akatukad ti 8 megatons iti TNT na solosorok ng 500 times iti persa ti Hiroshima bomb. No ti asteroid ket dakdakkel ngem iti patta-patta ket posible ang nakarkaro pa iti impact crater. Ti projected impact zone ket pakairamanan ti Eastern Pacific, Northern South America, ti Atlantic Ocean, Africa, ti Arabian Peninsula, ken South Asia. No ti risk ket nasusurok iti 10%, ti IAWN ket mangirawal iti formal warning agapuanan iti United Nations member states nga ag-initiate iti emergency preparedness measure iti potentially affected areas. Iti positibo abiyang adapay laing ti gundaway para iti intervention. Iti 2022 ket balay ti NASA DART mission iti panangipakita da iti spacecraft ang mabalin ang magbaliw iti trajectory iti asteroid. Ti daduma a proposed deflection strategies ket pakairamanan ti laser ablation, gravitational towing, ken nuclear explosions ang maudi a pagpilyan. Detan ti damag siyensya iti programa GMP Good Morning Philippines, siak ni Bombo Jonathan Cabildo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo Good Morning Philippines.